çekeceğim. Üşüyorum ya anne. Ne Eren? Anne üşüyor. Bir şey oluyor. Ama hadi çok üşüyorum. Tam kamera... Ama Allah. sen üşüyor musun? Buna düşmez. Abiler. Çok üşüyorum. Benim şimşeği gözümle de gördüm. Kamera nasıl çekiyor? Ben gidiyorum. Şimşek çaktın onu bak. Çektin mi hiç abi? Video alıyorum. Abo. Video alıyorum. Siz çekin, ben bu merak yapıyorum şimşekten. Evet. Fasulyelerimize çubukları çaktık. İplerimizi bağladık. Şeker pancarlarımız, salatalıklar yeni büyüyor. Nohut, mısırlar, patates, bunlar da soğanlarımız.
kıvırcık, ceviz ağacı, kızılcık ağacı, biber fideleri, patlıcanlar, damlama usulüyle sulama, domateslerimiz, evet, küçük küçük büyümeye başladı, çiçekler var, salatalık, mor lahanalar, fındık ağacı,